Ne oldu? Kaçtı it. Ama kurşunu yedi. O trenin içinde sultanımızın hanımı ve evladı vardı. Bu nasıl bir beladır lan? Celal. Yıldız'dan geliyorum. Sultanımız gönderdi. Telaş etmemenizi söyledi. İnfilak eden tren boşmuş. Nasıl boşmuş? Saraydan verilen malumat budur. Gerisini bilmem. Şükürler olsun. Siz bunları götürün. Enkazı temizleyip hattı toplamak için gelecekler. Onlarla birlikte götürürüz. Tamam. Sen de dikkatli ol. Bu Hiram alçağı intikam almak için peşine düşecektir. Aslan ben ne yaptım? Rezil oldum. Bir daha paşanın yüzüne nasıl bakacağım? Sultanım sakin olun. Bu hayatta her şeyin bir çaresi vardır. Anlatın bana ne oldu? Daha fazla tahammül edemedim. Kemalettin Paşa'ya mektup yazdım. Ona duygularımı itiraf ettim. Hepsi bu mu? Sevgini söylediğin için mi pişmansın? Yoksa paşa seni üzecek bir şey mi yaptı? Cevap dahi vermedi. Koridorda karşılaştık. Yüzüme dahi bakmadı. Nerede karşılaştınız? Yani yanınızda biri var mıydı? Celal Bey vardı. Ah be sultanım. Bilmez misiniz erkekler sevdalarını kendilerine saklarlar. Yüreklerindeki yangına kimse şahitlik etsin istemezler. Yoksa sizi sevmemek ne mümkün? Yani yanında Celal Bey var diye mi benimle alakadar olmadı? Muhtemelen. Hadi siz biraz dinlenin. Çok üşüdünüz. Grek müziği. Beni hep heyecanlandırmıştı. Bu Arnavut işi. Adı Hasapiko. Buralarda kasap havası denir. Öyle mi? Sen esas şenliği Viyana'da göreceksin. Viyana'ya şimdi dönemem. Melike, onu burada bırakamam. Basit bir kızı sultanı zehirlesin diye saraya sokman zaten acemicelik Sara. Sen şimdi sarayın kapısından geçemezsin. Ama Melike sarayın içinde. Hey Andre. Herkes ne içiyorsa birer tane ikram et. Hesabı da bana değil, borsada gemileri batacak olan bu ahmağa yazacaksın. Tamam rezil etme adamı. Bu kardeşine itimat etseydin böyle rezil olmazdın efendi. Ben sana demedim mi? Padişah el attıysa demiryolu hisseleri kazanacak diye. Affedersiniz. Demiryolu hisseleri kazanacak dediniz. Sanırım yanılıyorsunuz. Ben tren yolunda bir patlama olduğunu işittim. Buraya Sirkeci'den geliyorum efendi. Bir yerlerde maden için dinamit patlatmışlar. Yani trende, gelen makineler de sapasap. Bu gözler gördü. Yoksa arkadaş gibi siz de gemi hisselerine para yatıran o dahi tacirlerden biri misiniz? Biz
Sultan'ın trenini Patlatacakken sultan bizi lokomotifin raylarına bağlamış Sara. Yahudilerin bütün birikimlerini kendi ellerimle Abdülhamit'e teslim ettim. Başım dönüyor. Biz gemi hissesi diye uçarken Abdülhamit ezdi geçti. Kızıl Sultan ümidimi yüreğimden söktü. Haysiyetimi 5 paralık etti. Artık parasızız. Masayı dağıtmaya devam edersen hesabı da ödeyemezsin. Toparlan. Çok efkarlı da anlayışlı olalım. Zarar ziyanıyla hesabı ben öderim. Sağ salim geldik hünkârım. Sizi bana kavuşturan Allah'a şükürler olsun. İkinizi bana kavuşturan Allah'ıma hamdolsun. Çiçek Sultanım. Hangi çiçek? Kainatın bütün çiçeklerinden bir deste çiçek. O halde hediyenizi takdim edebilirim. Sana ne oldu Sabahattin? Bana ne oldu? Felaket oldu pederim. Felaket oldu. Bidar Hanım bize tuzak kurmuş. Kızı almak için hastaneye gittiğimizde oradaydı. Şimdi neredeler? Bilmiyorum. Bir arabaya bindirip götürdü, saraya gitmişlerdir herhalde. Şu Abdülhamit. İnşa ettiğim her şeyi tek tek gene bana yıktırıyor. Önce İngilizlere demiryolu ihalesi vermemi engelledi. Ondan sonra da o banka ortaklığı tertibini ifşa etmeye zorladı. Sen mi söyledin tren tertibatını? Ya ne yapsaydım? Tepeme bindi. Konuş dedi. Eğer Abdülhamit'e o tren malumatını vermeseydim, o trenle birlikte şimdi ben de patlamıştım. Peki. Peki. Şimdi ne olacak? Herzl'da sen de ben de 5 parasızız. Yaptığımız her şeyin altında kaldık. Biliyor musun Sebahattin? Bazen hiç kazanamayacağım bir harbin içine girmişim gibi hissediyorum. Düşmanlarıma attığım her kurşun onların göğsüne çarpıp gelip beni buluyor. Yani pes mi edeceğiz? Pes etmek Sebahattin. Benim lügatımda yazmaz. Şu Sara'nın Yıldız'a soktuğu kız. Hafızası yerine gelirse ne olur? Şahane olur. Burası Fransa. Keşke bu köyde yaşasaydık. Milletimin sorumluluğu omuzlarımda olmasa... Anadolu'muzda daha güzel köyler var. Ben de size bir hediye vereceğim.
Tabii ben biraz daha kilo aldım. Siz insaflı davranıp zayıf çizmişsiniz. Siz her zaman güzelsiniz. Bihter Hatun, ben bir şey yapmadım. Ben sadece devletimizi düşündüm. Bundan sonra bana söyleyecek lafınız kalmadı sizin artık Seniha Sultan. Meselenizi bundan böyle abinizle izah edersiniz. Buyurun oturun şöyle. Gel. Buyurun. Bidar kadın. Hoş geldiniz Fatma Sultan. Hoş bulduk. Nasılsınız? Hamdolsun. Sizi özlemiştik. Bebekle ikinizin saati yerinde inşallah. İyiler maşallah. İyiler. Paris yaramış. Biz burada Fatma Pesent Hanım'a daha iyi bakarız hünkârım. Sizin için odamı hazırlattım. Ne lüzum vardı? Olur mu hiç? Rahat edersiniz. Siz ne için gelmiştiniz? Ben Fatma Pesent Hanım'ı görmek istedim hünkârım. Saatte olduğunu gördük, mesut olduk. Hünkârımız yapmış. Çok güzel. Çok güzel. İzninizle. Fatma Pesent Hanım gelmişler. Hünkârımızın keyfini kaçırmak istemedim. Lakin ya yarın kendiniz buraya gelirsiniz, hünkârımızın karşısına beraber çıkarız. Ya da sizi buraya cebren getirirler Seniha Sultan. Hayata dönmüşsün. Ne yaptın telgrafhanede? Son kozumu oynadım. Yeni ümit, yeni şans. Nereye çektin telgrafı? Kudüs'te yaşayan yeminli Yahudi kardeşlerime. Onlara harekete geçmelerini söyledim. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Aklını mı kaçırdın? Evvela elini çek. Kendi yemek masanı dağıtabilirsin. Ama Osmanlı'da inşa edilmek istenen yepyeni nizamı hepimizin başına yıkamaz. Buna izin vermezler. Ne yapmamı istiyorsun? Yahudilerin bütün paralarını batırdım. İsrail devletini kuracağım derken dolandırıcı durumuna düştüm. Parvus sana bütün ihtiyacın olan parayı vermeye hazır. Kabul et. Onların yardımı olmadan değil banka, çadır bile kuramazsın. Yahudiler hiç kimsenin emir eri olmayacaklar. Onlar kendi paralarıyla hem bankalarını hem devletlerini kuracaklar. Yakında Kudüs'ten çok kanlı haberler gelmeye başlayacak. Ve Sultan, Filistin'in kendi ellerinden kayışını çaresizce izleyecek. Sultan, Rusları İngilizlerle, İngilizleri Almanlarla terbiye edebilir. Ama Yahudiler bütün milletleri bir ederler de Osmanlı'nın üstüne saldırtırlar sana. Ne bakıyorsun Sebahattin? Şaşırıyorum. O kadar hadisenin üstüne bu kadar yemen. Hazımsızlık çekmiyor musun? Gel. Gel otur, sana bir şey anlatacağım. Gel. Sebahattin. Harp meydanına giriyorsan işkembeyi dolu tutacaksın. Çünkü harp meydanına masa kurmazlar. Bütün o
kan kokusu, barut kokusu, yanmış et kokusu arasında yemek yemeye devam etmen icap eder. Neden öyledir? Bir düşün Sebahattin. Çünkü harp seni beklemez. Artık harbin tarafı değilsiniz paşam. Çünkü kaybettiniz. Ne oluyor Seniha? Ne oluyor? Seniha Sultan, neler oluyor? Bidar kadın her şeyi öğrendi. Sultanımız ne dedi? Henüz duymadı. Bidar yıkılışımın tadını çıkarıyor şu an. Yarın da gider abime söyler. Yarın. Şu an duyduğum en güzel havadis. Yarın. Kapa çeneni Mahmut. Zaten başımıza her ne geldiyse senin yüzünden geldi. Al işte bitti gitti. Her şey bitti işte. Hiçbir şey bitmedi Seniha Sultan. Nasıl bitmedi Mahmut? Ha? Nasıl bitmedi? Bidar abi Murat'a mektup yazdırdığımı, kızı kaçırmaya çalıştığımı biliyor. Bilsin. Biz de Bidar Sultan'ın kardeşi Mehmet'in hesabına treni patlatanların yüklü miktarda bir para yatırdığını biliyoruz. Unutma Seliha Sultan. Fatma Pesent Hanım'ın hayatını kurtaran malumatı Abdülhamit'e ben verdim. Onun için bu aralar üzerime fazla gelmeyecektir. Ben her şeyi baştan kuracağım. Bidar ne olacak peki? İhanetin makbuzu da Bidar'ın çenesini kapatacak. Bana güven. Maşallah. Barekallah. Mübareğe bak. Abdestsiz yere basmamak için. Teyemmüm alıyor kesin. Ey güzel Allah'ım. Nazarlardan muhabbet. Hayırdır Tahsin Paşa? Hazar Türk'ünden haber var hünkârım. Kudüs dışındaki Yahudi cemaate mavi pusulayı açın emri ulaşmış. Civardaki gazete muhabirleri de Kudüs'e doğru yola çıkmışlar. Mühim bir havadis yapılacak anlaşılan. Borsada kaybettikleri paraların intikamını alacaklar. Böyle bir şeye teşebbüs ettilerse düşün paşa. Onlara nasıl bir darbe vurduk? Ne buyurursunuz hünkârım? Evvela bir ferahlayalım. Sonra sen şu borsada parasını kaybedenin kim olduğunu öğren. Bismillah. Kemalettin'le Celal'i çağır. İkisi de istifa dilekçelerini hazırlasınlar. Emredersiniz hünkârım. Seninkini de araya ekleyelim mi? Aman paşam. Gözünüzü seveyim yapmayın. Ben azledilirsem ne yaparım? Bir daha kalbinden geçirdiğin övgüyü dile getirme. Hünkârımıza mübarek lafını duyurup onu mahcup etmeyi mi istersin? Af buyurun paşam. Bakacağız. Sen yine azledilmeye hazır ol. والعصر إن الإنسان لفي خسر
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر Mode ani lafeneha mele hayvi kayyam şehezarta vinişmati behemle rabba emanetuha. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر Hazırlanın. Herzl Efendimiz'den telgraf geldi. Bunu yapacak mıyız? Bizi birbirimize karı koca yapanlara bunun sözünü vermedik mi? Evlatlarımızı İsrail'e kurban doğurmadın mı? Tereddütün mü var? Hadi. Devlet vazifenizden azledildiğinize dair evraklarınız. Bugünün tarihini atıp altını imzalayın. Yıllar evvel Kudüs'e Budapeşte'den göç oldu. Sultanımız göç edenlerin dikkatle takip edilmesini buyurdu. Aralarına da Hazar Türk'ü bir Yahudi hafiyemiz olarak yerleştirdi. Fecir vaktine yakın hafiyemizden haber geldi. Borsada kaybettikleri paraların intikamını almak için büyük hamlelerini yaptılar. Hünkârım, Filistin'de Müslümanları mı katledecekler? Buna güçleri yetmez. Kendilerini öldürtecekler. Bunlar sapkın Yahudiler. İsrail devletinin kurulması için ölümü göze almışlar. Lafta Müslümanlar Yahudileri kaçıracak. Lakin onları asıl kaçıranlar İngiliz hafiyeleri. Cübbelerin altında haç var. Yahudileri katledecekler. Sonra da gazetelerde Müslümanların Filistin'de Yahudileri öldürdüğü havadisleri yayılacak. Avrupa devletlerini müdahaleye çağıracaklar. Böylece Filistin'de Yahudilerin toprak istemesi meşrulaşacak. Belki de devlet. Hünkârım, kaçırıldılarsa çoktan öldürülmüşlerdir. Hayır. Yahudileri dini bayramları Purim gününde öldürecekler. Böylece gazetelerdeki tesiri daha büyük olacak. İkiniz Kudüs'e gideceksiniz. 4 gününüz var. 3 gününüz yolda geçecek. Kalacak 1 gün. O 1 günde bu katliama mani olacaksınız. Devletimizin askerleriyle değil, Türkmen Kudüs muhafızlarıyla irtibata geçeceksiniz.
Bu da işaretiniz. Şayet rehineleri kurtarırken şehit olacak olursanız, biraz önceki imzaladığınız azilnameler devletimizle bir alakanızın olmadığının delili. Hünkârım, Yahudileri nereye sakladıklarını nasıl bulacağız? Hadi diyelim bulduk, içeri nasıl gireceğiz? Karşımızda öldürmeye azimli katiller ve ölmeyi bekleyen Yahudiler var. Hepsini anlatacağım evladım. Hepsini anlatacağım. Paşa. İyi dinleyin. Yahudi Bankası için bağış yapan kardeşlerimizden devamlı telgraflar yağıyor. Ben onlara paranızı borsada Abdülhamit'e kaybettim diyemediğimden cevap veremiyorum. Bütün tertiplerimiz boşa çıkıyor. Ya tertiplerimizin hepsi berbat? Ya da ne Bay Herz? Sen ikili oynuyorsun. Ben dostlarıma asla ihanet etmem. Sizden şüphe etmemeye çalışıyorum. Güzel. Ama lütfen söyleyin. Neden devamlı çuvallıyoruz? Takdir edersiniz ki karşımızdaki pehlivan Abdülhamit Han. Üzerine saldığımız itler önce korkup kaçıyor, ondan sonra da dönüp dolaşıp gelip bizi ısırıyor. Tek bir ümidimiz kaldı. O da Sara Hanım'ın saraya soktuğu kız. Artık sizin acemi tertiplerinizle yol almayacağım. Ya ne yapacaksınız Bay Herzl? Yıllar önce kurduğum kendi oyunumu oynayacağım. Nasıl bir oyunmuş bu? Filistin'de Müslüman kılığında yaşayan İngiliz hafiyeler. Yahudi kardeşlerimizi kaçıracaklar ve infaz edecekler. Yani bir avuç masum Yahudiden süzülen kanla yeni bir hesaba girişeceksiniz. Sizin bir avuç Yahudi dediğiniz insanlar bütün dünyanın gözünü bu Yahudi meselesine çevirecekler. Elbette. Bu zulüm karşısında dünya yardım elini uzatacak ve oluk oluk akan paralar da sizin boş kasanıza dolacak. Âlâ. Ama bu tertipten Abdülhamit Han'ın külliyen bir haber olduğuna emin misiniz? Asla. Kardeşlerim üzerlerinde ölüm sessizliği taşıyorlar. Dilerim söylediğiniz gibi olur ve vaziyet düze çıkar. Merak etmeyin. Tarih de bizim yanımızda. 4 gün sonra Kutsal Purim günü. Yani masum Yahudileri kutsal bayramlarında öldüreceksiniz. Oh. Yani işte ben buna talih derim. Eyvallah. Zahmet ettiniz paşam buraya kadar. Asıl siz zahmet edeceksiniz. Lakin sonunda rahmet olur inşallah. İnşallah. Hünkârımızın söylediklerini işittiniz. Aman her lahza irtibatlı olalım. Hakkınızı helal edin. Helal olsun da bu iki oluyor. Londra'ya giderken de böyle meyis olmuştuk. Lakin sapasağlam döndünüz. Hem de muvaffak olarak. Şimdi yanınızda Kemalettin Paşam da var. Haydi paşam, menzil uzun. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Ha, unutmayın. Yahudilerin içerisinde bize havadisi gönderen hünkârımızın hafiyesi de var. Dönüşte sizinle gelsin. Emredersiniz paşam. Allah'a emanet. Yolunuz açık olsun. Sağ olun. Tüm çantaları arayın.
Herkes aranacak. Bu İstanbul haber yollamış. Sen Bay Herzl'a telgraf gönder. Abdülhamit'in hafiyesini yakaladığımızı söyle. Üzerinde çıkan telgrafta İstanbul'dan bize mani olmak için 2 hafiyenin yola çıktığının yazılı olduğunu söyle. Ne yapıyorsunuz? Bu benim değil. Beni nereye götürüyorsunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Külü veşrabu ve la tüsrifun. İnnehu la yuhibbul müsrifin. Allah'ın rahmeti ve bereketi bu sofradan yiyenlere olsun. Amin. Amin. Ziyade olsun. Ya Allah. Oh. Sen geç otur Asiye teyze, ben götüreyim bunları. Allah razı olsun kızım. Allah herkese senin gibi bir gelin nasip etsin kızım. Hanım, hadi bir okkalı kahve yap da içelim. Ben yaparım Asım amca. Hem sana da yaparım Asiye teyze. Sen de içer misin Ömer? Zahmet olmazsa. Ne zahmeti? Güzel kardeş. Ben de içerim. Ya şu dün gece patlayan bomba, bir malumatınız var mı? Mühim bir şey değil Asım amca. Maden arıyorlarmış. Allah devletimizin kudretini ziyade kılsın. Amin, amin. Maşallah. Sizin de her şeyden haberiniz var. Hanım, yahu bu çocuklar arabacılık yapıyorlar. Duymuşlardır bir yerlerde. Yok bey yok. Bu oğlanlar hafiyelik peşinde. Nerede bir havadis var? Sor hemen söylerler. La havle ve la kuvvete. Biz çıksak mı Yusuf? Ben kahve içeceğim. İş güç bizi bekler kardeşim. Hadi çıkalım. Ah ne güzel. İşiniz gücünüz yerinde. Şöyle etrafımızdan tanıdık, bildik, hayırlı bir kız bulsak da Ömer'imin de mürüvvetini görsek. Oho Asiye teyze senin oğlunun gözü yükseklerde o saray kızının peşinde. Ne oldu benim güzel kızım? Neden ağlıyorsun? Yok bir şey Asiye teyze. Birden dökülünce kahveler canım sıkıldı. Sıkma canını. Dökülen kahve olsun. Gözyaşın dökülmesin. Üzgünüm İrem. Gerçekten deliler gibi üzgünüm. Sen gözünü kaybettin. Ben de gözüm gibi baktığım paramı. Duydum havadisleri. Evet. Kendini toparla. Sana ihtiyacım var. Benim de intikamımı almaya ihtiyacım var. Onu şimdilik kendine sakla. Sen Osmanlı'nın hassasiyetlerini benden daha iyi biliyorsun. Bir liste hazırlayacaksın. Payitahtın huzurunu kaçıracak bir ölüm listesi. Ölüm dedin bir anda ufkumu açtın. O listeye benim de bir tavsiyem olacak.
Soğanlı yumurta eksik. Hünkârımız kahvaltısını Fatma Pesent Sultan ile yapıyor. Soğanlı yumurtayı orada ikram ettik. İsterseniz sizin için de yaptırayım. Benim soğandan haz etmediğimi bilirsin. Tamam, kafidir bu sofra. Çıkabilirsiniz. Efendimiz yok mu? Fatma Pesent Hanım'la yapıyormuş bugün kahvaltısını. Demek ki Fatma Pesent Hanım teşrif etmişler. Ya evet. Beraberinde nişanlın da gelmiş. Senin keyfin yok, benimki de olmasın. Bunu istiyorsun değil mi? Aa, niyeymiş o? Ben sevinirsin zannetmiştim. Nişanlın o senin. Validem. Ben nişanı bozacağım. Hayatımda ilk kez birini bu kadar samimi olarak ruhumda hissettim. Menfaatim olmasa da ilk kez birinin iyiliğini istiyorum. Ah sen mi? Sizin de yemeniz lazım. Malum. Ben bir evlat taşıyorum. Siz bütün milleti sırtınızda taşıyorsunuz hünkârım. Allah bizi milletimize layık etsin. Amin. Adı ne olacak peki? Evladımızın? Kız olursa Fatma. Erkek olursa Hamit. Ama Abdülhamit. Mehmet Paşa'nın hesabına kaç lira yatırmışlar? Çok validem, çok. Peki bankadan evrakı nasıl alacaksınız? Müşterisinin mahremi. Vermez ki banka. Banka vermez, doğru. Bidar Hatun da çağırdı. Ben bu beladan nasıl kurtulacağım? Bu işler hep başımıza pederin yüzünden geldi. Bizi de bankanın vermeyeceği bir vesika için boşuna ümitlendirdi. Banka vermez. Lakin parayı yatıranlar verir validem. Ben gidip vesikayı alırım. Sen merak etme. Oğluna da güven. O halde Bidar Hatun'a gidip kardeşinin rezilliklerini söylemenin vakti gelmiştir. Hünkârım yolcu ettik. Âlâ. Hünkârım borsada yüklü miktarda parayı gemi şirketine yatıran kişiyi de tespit ettik. Sara Hedeya. Bakalım Yakup Herzl bu şahsı tanıyor mu? Marangozhaneye davet ediniz. Emredersiniz hünkârım. Sara. Sultan, adımı çoktan öğrenmiştir. İstanbul'da artık rahat dolaşamam Erzıl. Biz Yahudi devletini kurmaya çalışırken sultan hepimizi yakında Müslüman yapacak. O elindeki ne? Kudüs'ten geldi. İngilizler Yahudilerin arasına sızmış bir Osmanlı hafiyesi yakalamışlar. Yani Abdülhamit'in her şeyden haberi var. 2 hafiyesini göndermiş bile. Hemen bu işten vazgeçmelisin. Hayır.
Abdülhamit'in hafiyelerini bekleyeceğiz. Ve Kudüs'e geldiklerinde onları beklediğimizi bilmeyecekler. Ve onlar da Yahudi kardeşlerimizle birlikte ölecek. Ve gazetelerde şunlar yazacak. Masum Yahudileri katlederken ölen 2 Osmanlı hafiyesi, Kızıl Sultan'ın bu işin içinde olduğunun delili. Abdülhamit çoktan o 2 hafiyesinin azil mektubunu hazırlamıştır. Bunları düşünmediğimi mi sanıyorsun? Bu sefer Abdülhamit'ten 2 adım öndeyiz. Nereye? Mahmut Paşa ile buluşacağız. Hünkâr, Yakup Herzl geldi. Gelsin. Buyurun. Sarayınızın birçok odası var. Lakin ben sizi hep burada görüyorum. Aklımızı devlet işleriyle meşgul ederken elimizde ağaçla meşgul olsun isteriz. Tecrübe etmek ister misiniz? Buyurun. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın mesleğidir. Sara Hedaya. Bu ismi duydunuz mu? Duydum. Oğlumun ya arkadaşı ya da ortağı sanırım. Yüzünü tanır mısınız? Bir kez görmüştüm. Zaten oğlum Herzl o kadını tanıdıktan sonra beni hapsetti. Şuna emin olun, o kadın şeytanla meslektaş. Şurada. Sağ olun Yakup Efendi. Sarayda istirahatinize devam edebilirsiniz. Size minnettarız. Sultan Hazretleri, siz benim hayatımı kurtardınız. Aynı dedeniz Beyazıt gibisiniz. O da Hristiyanların sürgün ettiği Yahudilerin hayatlarını kurtarmıştı. Sizlere minnettarız. Allah dedelerime rahmet eylesin. Müsaadenizle. Bize saldıran kuklaların iplerini kimin tuttuğunu biliyoruz hünkârım. Bu kadın da Herzl gibi tetikçi. Lakin ben arkalarındaki hasmımı iyi tanırım. Kim hünkârım? Secde etmeyen kovulmuş şeytandır. Şeytanın fısıltılarından başka hiçbir şey duymuyorlar. Bu imanla küfrün mücadelesi paşa. Lakin bizim aradığımız şeytanın askeri olan bu el kimin eli? Bir Mahmut Paşa'ya soralım bakalım. Bu kadını tanıyor musun? Ya da şöyle sorayım. Ne kadar yakından tanıyorsun? Sultanım, ben bu kadınla tanış olsam Seniha Sultan hiç beni sağ bırakır mı? Affınıza sığınırım sultanım. Sara Hedaya, İstanbul'da. O kadını benim karşıma getireceksin. Kim olduğunu bilmiyorsan öğren. Tanımıyorsan tanış. O kadını benim karşıma getireceksin. Emredersiniz.